Deuteronomi bung 29. Horeb tanga a kiang ua thu a khun simlouh Toupan Moab gama Israel hluante kianga Moab thu a khunsak, a thukhun thu hiaite ahi. Moab gama Israel toh kala Pathian. Mosi in Israel mi tengteng a sama, a kiang ua Aigupta gama Pharaoh a sikha tengteng leh a gam tengteng tunga na mitmuh ngei ua Toupan thil a hih tengteng na mu uhi. Khemna thupi mahmahte, chiamtehnate leh thil lamdangte na mit mahmah ua na mu uh. Himahleh Toupan tuni tanin theisiam ding lungtang, mu thei ding mitte, za thei ding bilte a hon pe nai kei hi. Gamdai a kum 40 ka hon pi a, na puansilhte uh na silh tul kei ua, na khedapte uh leng na bun tul kei lai uhi. Kei Toupa na Pathian uh ka hi chih na theihna ding un. Tanghou na ne kei ua, uain hiam zu khauh hiam leng na dawn kei uhi. Hiai mun na hong tun un Heshbon kumpipa Sihon leh Basan kumpipa Og hon dou dingin a hong kuan ua, amau na zou uhi. A gam uh na la ua, Reubente, Gadte, Manasseh nam kimkhatte luah dingin i pia uhi. Hiai na thil tengteng ua na lamzang zel theihna ding un hiai thukhun thute pom unla zui un. Tuniin na vek un na nam lupente uh, na upate uh, na heutute uh leh Israel mi tengteng Toupa na Pathian maah na ding ua, na taneute uh, na zite uh, na tenna ua gamdang mi na ompih uh, na singphuk mi uh, na tuitawi mi uh nangawn in Toupa na Pathian uh kichiamna leh a thukhun tuni a nou toh a bawl na lut theihna ding un. Na pipute uh Abraham, Isaak leh Jakob kianga a na kichiam bang leh na kiang ua a na gensa banga a mite hi dinga tuni a hon hihkip theihna ding leh na Pathian uh a hih theihna dingin hiai kichiamna leh thukhun na kiang kia ua khung ka hi kei. Tuni a Toupa i Pathian uh maa dingte leh tua i kiang ua omloute kiangah leng ahi. Aigupta gama i omdan, namdangte palpai suaka i paidan bang uh na thei ua, a lak ua a thil kihhuaite uh leh a milimte uh, sing leh suang, dangka chi leh dangka eng leng na mu uh. Huchilouin zaw na lak ua pasal hiam, numei hiam, inkuan hiam, nam hiam, huai pathiante be dingin a lungtang un tuin Toupa i Pathian uh kiheisanin na lak uah thil kha leh gamsai selkhiakna bulte na hong om kha ding uh. Huchi ahihleh zaw hiai hamsia thu samte a zak takin amah kivualzawl tawmin, pau pengin a pau teitei in, pau pengin pai teitei leng le ka bitna ding chiin a kingaihtuah kha ding. Toupan a ngaidam het kei dia, Toupa hehna leh mullitna in huai mi a khuh dia, hiai laibu a hamse tuang tengteng a tungah a tung dia, Toupan vannuai apan a min a thaimang zo ding hi. Hiai danbu a tuang hamse thukhun tengteng bangin Israel nam tengteng laka pan hihtuamin a hong a in thil hoihlou lamah Toupan a khen khe ding hi. Khangthak hong om ding, na nung ua na tate uh hong om ding leh gamlapi apan a hong pai dingten hiai gam a hipi leh Toupan natna a veisakte a mu ding uhi. A gam pumpi mei kat siat leh chi leh kat a dim, haichi lah kipawi lou, bangmah pou lou, sing leh lou bangmah omlou ahi ding. Toupa heh leh thangpaihna Sodom leh Gomorrah, Admah leh Zeboim a lumlet laia siatna bangmah ahi ding. Nam tengin bangziakin ahia hiai gam hichitel a Toupan a bawl, hiai thangpaihna thupi bangchidan ahia a chi ding uh. miten Aigupta gam apan a pi khiak lai a Toupa a pipute uh Pathian thukhun amau toh a khun a mangngilh ziak un, pathian dangte a theih ngeilouh uh pathiante, amah a sehsak louhte na a sem a, a biak ziak un, hiai laibu a tuang hamsia tengteng tungsak dingin hiai gam tungah Toupa a heh hi. Thangpai heh leh thangpai mahmahin a gam ua kipan a bot khe vek a, gam dangah a sawn lut hi. Tua a omdan bang uh a chi hi, a chi ding uhi. Thil kiselte Toupa i Pathian a ahi, thil kipholakte bel hiai dan thu tengteng i zuih theihna dia eite leh i suante a ahi gige ding ahi.